Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, seh me paksana kami guna megiken KataNdu i bas ibadah kami enda. Ngerana dage Kam, Tuhan, alu KataNdu si ioge kami kentisik nari. KesahNdu si Badia gelah si nemani kami, si ngajari kami kerina, gelah ngasup kami ngantusi ras makekenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Arah AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi palas oratenta i bas minggu sekali enda, e me kap Masmur 42 ayat 1 seh 6, Masmur 42 ayat 1 seh 6, bagenda katana ogeken kami. Pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedeh ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku. I ja kin DibatanduI? Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, janah kupuji ka Ia tole, si engkelini aku dingen penampatku. Sibar endam. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, maka arah bahan renungenta sekali enda i bas minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, artina bagi anak si mbaru tubuh. Kita si enggo tek man Tuhan Jesus, kita si enggo keke i bas si mate nari arah kekeken Jesus i bas Paskah, maka kita enda igelari desken anak si mbaru tubuh. Kai kin maksudna desken anak si mbaru tubuh selaku kita kalak si tek man Tuhan? Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sipelajari arah telu bagin Pustaka Si Badia si ogeken kita ndai i bas wari si sendah. Si pemena, invocatio. Masmur 143 ayat 6. Kuangkat tanku ertoto man baNdu, desken taneh kelegon, muas aku man baNdu. Aku menadahkan tanganku kepada-Mu, jiwaku haus kepada-Mu seperti tanah yang tandus. Perpulungen si kelengi Tuhan, enda ungkapen pemasmur, e me Daud, si asum e lit i bas paksa si mberat. Kai kin si sangana ihadapina maka ikataken berat? Masmur 143 ayat 3 seh 4 je ituriken man banta. Nina, "Musuhku ngelis-lis aku, jenari idampaskenna aku ku taneh. Itamakenna aku ku bas tutupen si gelap, e maka enggo seri aku ras kalak si enggo mate ndekah." Kalak si enggo ndekah mate. Perpulungen si kelengi Tuhan, si erbahan Daud asum sada e tertekan ras menderita. E me erkite-kiteken ilis-lis musuh. Enca itangkapna dampaskenna ka. Enca dampaskenna ku taneh, tamakenna ka ku tutupen si gelap. Bagem ilukiskenna. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan, alu bage nina, "Desken kalak si enggo ndekah mate aku," nina. Berarti enda dahndu sada keadaan si sangat sulit. Janah bas bahan invokatsionta enda, kenca si e ndai kerina rukur-rukur ia kerna masa si enggo lewat. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi ayat 5 nina, "Kupeinget-inget wari-wari si enggo lepas, kuukuri kerina perbahanenndu." Jadi i bas ia enggo merasa tertekan ndai, iukurina kai sedekah enda enggo perbahanen Dibata. E maka dungna enggo tehna maka Tuhan enda nge si nampati ia. Angkatna tanna, ertoto ia. Enda me ndai bahanta, bahan invokatsionta. "Kuangkat tanku ertoto aku man bandu, desken taneh si kelegon, muas aku man bandu." Jadi i bas sada en perpulungen si kelengi Tuhan maka Daud i bas persoalenna si mberat, desken kalak si enggo ndekah mate, desken kalak i bas tutupen, terpenjara, gelap, jem ia ertoto man Tuhan. Sabap engkai? Tehna arah pengalaman si lewat, Tuhan erdiate, Tuhan erkuasa nampati ia. Maka keadaanna nina desken taneh kelegon, seperti tanah yang tandus, kering kerontang, tanpa daya hidup, tanpa ada yang bisa hidup di situ. Bagem keadaanna asum sada e. Jadi metedeh kal ia nandangi lau, gelah banci kegeluhen lit i je. Bagem pusuh Daud nandangi Dibata. Si peduaken, pengogenta 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5. Enda pe la ka bondohsa arahken invokatsionta enda ndai. Maka asum sada e perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen Asia Kitik, Asia Minor, e me Pontius, Galati, Kapadokia, Asia, Bitinia, ras seterusna, ya. Enda lit bas keadaan si tertekan. Engkai? Erkiteken kinitekenna man Tuhan. Erkiteken kinitekenna man Tuhan e me, maka ia pesega-sega. Maka ia tertekan. Ya, apakah tekanan fisik, apakah tekanan perkataan, kata-kata, verbal, sulit ndarami dahin, terisolasi secara sosial, dicurigai, ya. Tentu enda kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Enda erbahanca perpulungen enda lit i bas kondisi si sulit. Guna sada e me maka Rasul Petrus mpegegehisa. Alu kai? Alu suratna enda. Ope denga pasal 2 ndai, secara garis besar ituriken i jenda. Ayat 1, ayat 1. Pasal 1 ayat 1. Kam enggo ipilih rikutken sura-sura Dibata. Jadi inget perpulungen. Kam enggo ipilih rikutken sura-sura Dibata. Ya. Dingen gelah kam, ya, ngikutken Jesus Kristus, ya, ngikutken Jesus Kristus si enggo mbersihken kam alu darehNa. Jadi situasi sulit pe, tapi inget kam enggo ipilih Dibata. 1 ayat 3, Dibata enggo mereken kegeluhen si mbaru man bandu arah Jesus Kristus. E maka 1 ayat 7, adi kam enggo ipilih Dibata, iberekenNa kegeluhen si mbaru, maka percuban e tujunna guna ncidahken ntah kinitekenndu tuhu-tuhu ntah lang. Emas si banci ceda pe isepuh alu api. Apai denga ka kinitekenndu si ndauh ergan asangken emas e? Kinitekenndu e arus isepuh gelah reh murnina. Jadi percoban enda pemurnian. Isepuh. Janah ingetlah nina, 1 ayat 14, "Erkemalangenlah kam man Dibata, janah ola pelpas geluhndu ibabai sura-sura si dekah." Sabap engkai? Selanjutna ikatakenna, Tuhan denggo ngadili manusia rikutken perbahanenna sekalak-sekalak. Jadi inget, guapa pe pagi iadili nge kita sekalak-sekalak. Bagem ikataken jenda oleh Rasul Petrus mpegegehi perpulungen. Nah, adi bage, adi kam enggo ipilih, kam iuji, kam sikerajangen Dibata, i bas sada e kerina nina, "Tadingkenlah kerina si jahat." Enda ndai 1 Petrus 2 ayat 1, "Tadingkenlah si jahat." Kai e? Erbual, tipu muslihat, pekulah-kulah, ya, munapik, cian ate, dengki, ya kan, cekurak, fitnah, ya. Enda lanai perlu lit bas kalak si tek, kalak si enggo ipilih, Kalak si enggo ngaloken kegeluhen si mbaru, lanai metunggung enda, lanai cocok, lanai serasi kegeluhen si bage bas kam. Tadingken si jahat. Jenari sue ras mingguta sendah, e me kap Minggu Quasimodogeniti, bagi anak si mbaru tubuh. Enda me ndai ayat 2 nina, "Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna, gelah alu nginem susu e reh belinna dingen selamat." Ya, reh belinna kam dingen selamat. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, maka Rasul Petrus ngajak perpulungen i bas situasi sanga sulit enda. Tadingken si jahat, janah tetap kam metedeh ate nandangi persadanndu ras Tuhan. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si muas nandangi susu pertendin. Nah, jenari si peteluken, maka iajukna ka perpulungen e, i bas ayat 4 nina, "Dahilah Tuhan, batu si nggeluh si tulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata." Jadi dahi Tuhan batu si nggeluh. Ya. Batu si majekken kerajan Tuhan. Bage ka me kalak Kristen gelah memiliki kekuatan adi enggo nginem susu pertendin, maka lit bas ia pertumbuhan, lit bas ia gegeh, guna banci majekken kinirajan Tuhan, kiniulin Tuhan bas doni enda. E me alu ayat 5 katakenna, ya, "Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Jesus Kristus." Jadi, maka iajukna perpulungen enda banci jadi batu si nggeluh, artina menjadi saksi-saksi Tuhan, majekken kinirajan Tuhan i bas doni enda. Perbahanen-perbahanen Tuhan iwujudken bas geluhna. Khususna kalak si tek enda igambarken jenda selaku imam si mbabai perdamen ku bas kegeluhen enda, si ertoto guna kiniulin geluh enda, si nehken Berita Si Meriah ku bas kegeluhen doni enda arah kegeluhenna. Nah, dage bagem perpulungen si kelengi Tuhan, maka arah pengogenta pe, maka kita idilo gelah banci min, ya, bagi perpulungen enda ndai isingetken oleh Rasul Petrus, tehna statusna, tehna kai perulihenna, ras tehna tanggung jawabna. Kalak si enggo ipilih Dibata, sikerajangen Dibata, ngaloken kegeluhen si mbaru, adi lit pe pengujian, ola sangsi enda hanyalah sebagai suatu pemurnian, janah suatu paksa pagi kerina nge enda iadili. E maka tadingkenlah si jahat, tetaplah kam metedeh desken anak si metedeh nandangi susu pertendin, bage pe dahikenlah dahin majekken kula ni Kristus bas doni enda, selaku imam, selaku kalak si ndahiken dahin Tuhan. Nah, enda me. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, arah bahan pengogenta pe iajuk kita gelah tetap metedeh ersada ras Tuhan, je me sumber gegehta ngalaken kerina keadaan. Jenari si peteluken e me kap Masmur 42. Enda bahan khotbahta. Masmur enda ende-enden anak-anak Korah. Anak-anak Korah enda asalna kemungkinen e me kap kesusuren Esau. Banci sinen Kejadin 36 ayat 5. E maka Bani Korah enda, i bas kedungenna ia terafiliasi, ya, bergabung ras suku Yuda. Banci sinen bas Yosua 14 ayat 6 seh 13. Janah kedungenna kalak enda enggo sada golongen ras golongen suku Lewi, ya. Banci sinen 1 Tawarikh 6 ayat 7. E maka kalak enda termasuk kalak si rende i bas rumah pertoton, mimpin perpulungen adi genduari ninta sebagai song leader. Ya, ia nehken puji-pujin bas rumah pertoton. 2 Tawarikh 20 ayat 19. Perpulungen si kelengi Tuhan. Kalak enda me si rusur mbabai puji-pujin bas Rumah Pertoton, mengumandangken puji-pujin man Dibata, sada paksa harus nadingken kutana oleh satu dan lain hal. I bas zaman raja-raja atau zaman bas posisi enda perpulungen si kelengi Tuhan, kalak pindah-pindah enda mekatep ngejani. Oleh karena peperangen, oleh karena perjengilen, oleh karena bencana alam ras si debanna. Ya. Enda jadi salah sada mungkin alasan engkai maka kalak enda harus ndarat i bas kutana nari. Mungkin salah sada alasan-alasan enda ndai. Apakah karena kelaparan, apakah karena perang. Tapi kedungenna tading ia i bas ingan pembuangen, ingan pengasingen, kemungkinen enda wilayah Siria, ya, deher wilayah pegunungen Hermon nina. Jadi nca enggo ia ndauh ndekah tading ka rah ia ras bangsa si labo bangsana, maka ia merasa terasing perpulungen si kelengi Tuhan. Nce ia pe iolok-olok kalak. Uja nge Dibatandu, maka adi lit Dibatandu, lo kam bagena nina kalak ka. Ya. Langa ka ndatken tekanen-tekanen si deban, ndatken dahin ras si debanna. Tentu enda me kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Persoalen-persoalen si adapina i bas asing enda ndai me. Maka seh ia ku bas sada madah puji-pujin bagi si turiken ndai, khususna ayat 2. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Ya. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler. Ya. Seperti rusa yang merindukan sungai. Seperti rusa rindu sungaimu, jiwaku rindu Engkau. Tah pernah nge si begi lagu enda banci kang siterusken. Perpulungen si kelengi Tuhan, belkih atau rusa sangat-sangat membutuhkan lau. Adi sinen bas film Flora dan Fauna, ya, latar belakang Afrika banci sinen, sanga musim lego, musim kemarau, maka singa ntah kai gia predator si deher lau ah pala-palaina curi-curi gelah banci minem sitik lah gia. Engkai, adi la ia minem banci lemas, banci ia mate. Ya, jadi bagem ketedehen ate Bani Korah nandangi Tuhan. Sabap adi la kin sampati Tuhan, bene me ia. Jadi em gambaren jenda. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, itambahi ka, ya, isaling-saling kalak. Enda i bas ayat 4 bagian akhir. I ja kin Dibatandu ning kalak ka. Ya. I ja kin Dibatandu ning kalak. Ia enggo tangis kali ia ayat 4. Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca panganku. Jadi lanai tanggung kal situhuna sedihna akapna. Ya, enggo ka terasing, melala tekanen, Dibatana pe itebu-tebu kalak ka. Ja nge Dibatandu, lit kuasana Dibatandu e maka bagena kal kam nina. Tambah ka ku bas ayat 5 perpulungen si kelengi Tuhan. Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas, tupung aku mbabai perpulungen lawes ku rumah Dibata, erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Ingetna ka asum ia erdahin bas rumah pertoton, khususna bas perayaan Pondok Daun, em perayaan si meriahna bas Israel menurut beritana. Kalak enda me arah lebe muji Dibata mbabai perpulungen. Bagi kita ralep-alep nina. Haleluya, puji Tuhan. Babaina perpulungen e meriah akapna. Em lanai kandu banci jadi getem kal pusuhna. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan. Tapi bas sada e kerina nca enggo ndekah-ndekah ia rukur, seh ia ku bas tampuk, ayat 6. Engkai maka ndele ateku, engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si engkelini aku dingen penampatku. E maka dungna rukur ia kerna kai si enggo pernah jadi bahan Dibata, bali ras pemasmur ndai pe, ia pe angkatna ka pertotonna man Dibata. Erkai nari la aku ndele, ukuri pe ludungi ndai kerina. Erkai nari la aku ndele. Jadi kai si kubahan, kupujilah Dibata. Sabap ia engkari si nyelamatken aku. Enda me kedungenna Bani Korah enda ndai. Jadi man Tuhan ia ertedeh ate, dingen man Tuhan ia ernalem. Perpulungen si kelengi Tuhan, enda me telu bagin bahan khotbahta bas wari si sendah. Teluna enda lit garis merahna bas paksa-paksa kesuliten. Janah teluna pe ibabai i bas kalak kesuliten e metedeh ate man Tuhan. Desken taneh kelegon bage me pusuh Daud. Desken kalak si metedeh, kalak si tading i bas pembuangen si metedeh mulih, bage me si igejapken oleh Bani Korah bahan khotbahta. Bage pe desken anak si metedeh nandangi susu pertendin, bage me igambarken Rasul Petrus man kalak si tek man Dibata. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan, temanta sekalenda ketedehen ate man Tuhan. Ketedehen ate man Tuhan. Maka kita kerina terlebih-lebih i bas kondisi enda, bagi kondisi si alami Daud, bagi kondisi si alami perpulungen Asia, bagi kondisi si alami ndai oleh Bani Korah, kita enda pe kerina desken kalak si tading bas pembuangen. Kita tertutup, bagi kataken Daud ndai, "Aku itutupken bas ingan si gelap." Kita rumah tading. Rumah tading. Kebutuhen lit. Ya. Informasi gua nge enda, katawari nge enda dung ma jelas. Mudah-mudahan Desember nina ka deba. Mudah-mudahan lebih cepat nina ka deba. Ya, eko ndekah nge nina ka deba. Kerna virus corona enda ndai. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, la kin kapndu seringi kita ras kalak enda ndai. Maka kita enda kerina situhuna tading i bas posisi si sulit. I bas sadem bas wari si sendah, kita iajuk kenca Paskah enda, maka kekeken Jesus Kristus si naluken kematen, menang nandangi kematen, e lit bas kita. Maka kita min gelah kekuaten Tuhan e nemani kita ras kita. Immanuel. Maka kita arus min desken belkih si metedeh nandangi lau. Desken anak kitik si metedeh nandangi susu pertendin. Desken min kita kalak si lit bas pembuangen, metedeh kita ku bas kuta kemulihenta. Kita enda lanai lit kai pe gegehta. Ya, la lit gegehta kai pe, anak-anak. Dah dulu lit kai pe gegehna. Apalagi anak kitik, erdalan pe langa beluh. Ngandung ngenca tehna. La lit gegehna sama sekali. La lit gegehna. Bagem si kita enda desken anak si mbaru tubuh e, la lit gegehta. Nande bapa turang senina. Kai gia siban, kadenta gia lit, la lit gegehta. Mobil Lamborghini, pesawat pribadinta pe lit. Ya. La ngasup nampati kita. Artina kai si lit i bas kita, la ngasup engkelini kita. E maka i bas sadenda, maka nina gelar minggunta, gelar minggu e mekap Quasimodogeniti, desken anak si mbaru tubuh. Bage min kita ngarapken penampat Tuhan man banta. Jangan andalkan diri, kita ini hanyalah seperti anak-anak. Anak kecil yang belum bisa mencari untuk dirinya sendiri, belum bisa memproteksi dirinya sendiri. Ise pe kita enda bage. E maka kita membutuhkan Tuhan. Bagi Daud, rukur ia amin pe bas tutupen, tapi da, nini kami nai mulahi bangsa bangsa Israel bas Mesir nari, mujizat si banna, luar biasa kap Dibata. Tupung aku naluken Goliat, luar biasa kap Dibata. E maka dungna lanai ia putus asa, tapi ertoto, bage kang min kita. Andiko sulitna genduari enda. Tapi la syukuri, ih, Tuhan kap si ngarak-ngarak kami, si ngarak-ngarak bangsana. E maka la kita putus asa perpulungen si kelengi Tuhan. Kematen pe enggo talukenna, mbaru denga si peringeti. Maka yakin kita, kai si adapi kita si arah lebenda, maka kuasa Yesus si ngasup naluken kematen, si ngasup membongkar kuburan oleh kuasa Tuhan alu linur, alu malekatna, Tuhan pe ngasup ngasuhi kita dengan cara yang demikian. Pertanyaanna, tedeh ateta nandangi susu pertendin, tedeh ateta nandangi Tuhan, nandangi batu kegeluhen ntah lang? Mai saja nge. Nah, e maka perpulungen si kelengi Tuhan, enda me. Kita enda desken anak-anak kitik, labo lit gegehta, merengek-rengek ras ngandung ngenca pemetehta. Tapi adi nggit kita metedeh nandangi susu pertendin Tuhan, pasti kita megegeh. Pasti kita megegeh. Adi tedeh ningen ku rumah, tedeh ningen man Dibata, ya tentu kam si biasa kerina ku bas rumah pertoton, lanai ku rumah pertoton, song leader, serayan, kai, ya tentu kita pe merasa tedeh, ya. Tapi lebih sesade si maksudken jenda e me kap ketedehen ateta ras Tuhan ernalem man Dibata. Ndungi khotbah enda, sekali jadi lit me sekalak nande-nande ras anak-anak nina ku Plaza. Enca bage singkat cerita, nande-nande enda tarum ngenen-ngenen barang si daramina, lupa ia anakna si kitik denga, kira-kira umur 4-5 tahun lah bage. Dungna sadar ia. Ih, lanai kap je anakku nda jadi, na daramina enggo cemas. Kepeken anakna ndai enggo ka ngandung jah, tedeh atena, awal-awal ndai lo atena inget nandena ban meriah kap na je, tapi dungna enggo ka siang wari inget nandena, enggo nderkoh. Tapi kedungenna tangkap, ibuat satpam, e maka banna momo. Pengumuman, bagi Anda yang memiliki anak dengan ciri ini, maka datang kemari. Dia sedang berada di meja ini. Ya. Perpulungen si kelengi Tuhan bage begi nande-nande, e maka mis ia tersengget, mis ia lompat, ya, nggerbul ia, ya, ayakna ku si tujuken satpam ndai, si tujuken operator ndai. Ia, ia, edah ndo ndauh denga pe nandena ndai. Enggo mis ninna, lang ndube, bereken bonbon pe tulakna, bereken boneka pe tulakna, kai pe agat-agati satpam la diatena. Kerina la diatena. Tapi bage jumpa ras nandena ndai. Dauh denga pe enggo mis ia ngkiam ayakna nandena ndai, e maka mana. Jenari sapu-sapu nandena sinik ia, tenang ia. Kita enda pe doni enda kentisik ngenca siakap meriah perpulungen si kelengi Tuhan. Ya, tapi seh bas paksa-paksa gawat bage, lanai kai pe gunana si meriah e. Desken anak-anak ndai, enggo lanai kakna kai pe bereken si manis-manis boneka, manai diatena pe. Nande ateku nina. Mama ateku. Ya. Ya. I miss my mother. Ya. Nande ateku nina. Ala kira nande la ia tenang. Kai pe berekenndu, la ia tenang. Kita enda pe seh paksana la kin ras Dibata, lo kita tenang. Bas Dibata e sapu-sapuna kita. Tepukna gurungta, "Anakku, anakku," nina, jeng maka sidat kemalemen ate. E maka bagem, kita kerina si pulung i rumah i japa pe kam, mari kita ernalem man Tuhan, je ngenca kita banci tenang. Ras kita ertoto. Sampati kami, Tuhan, gelah ngasup kami desken anak-anak si metedeh nandangi susu pertendin. Kami pe bas kerina situasi kami ras jabu kami, ertedeh ate rusur man bandu, gelah datken kami gegeh, pengepkepen, bage pe keleng ate si rehna bas Kam nari. I bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin.